avant d'entrer là chez la cousine Fanfan, on ne fait pas vrai autres tout pour tout vent à Michel là. Ils n'ont pas commandé des fois. Nous pas dans la lassitude et nous pas dans la voracitude. Avez-vous pas dit qu'on s'accueille, pas ni manger à casa. Ding dong. Tu en veux encore, je te resserre. Elle veut pas. Oh là là, il fait la petite bouche. Hein. Eh bien, on va partir. Ouais, j'ai passé un bon petit moment avec les enfants là. Mon Dieu, il te laisse à manger pour un régiment là. Oh. Qu'est-ce qu'il y a dans mon sac là? Oh, le hasard. C'était dans mon sac. Je sais même pas pourquoi. Ouais.